tipepese kamba kuyamba mochedwa kamba ka vuto lina limene takumana nalo koma ni nthawi pano ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda mukuyamba na mitu yake. Boma lati silinatenga nawo mbali posankha akatswiri atatu a mdziko la Germany omwe ali mdziko muno kuzafufuza za ngozi ya ndege yomwe idapha anthu asanu ndi anayi. Nthambi ya National Food Reserve Agency ikufunika ndalama pafupifupi 8.8 billion kwacha zokonzera nkhokwe zonongeka. Munkhani zina dziko la Malawi lipindula ndi ndondomeko yopereka magetsi imene banki yayikulu pa dziko lonse lapansi ikufuna kukhazikitsa. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tentikhale limodzi. Boma lati silinatenga nawo mbali posankha akatswiri atatu a mdziko la Germany omwe ali mdziko muno kuzafufuza za ngozi ya ndege yomwe idapha anthu asanu ndi anayi. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati boma la Germany ndi lomwe lidasankha akatswiriwa omwe achita kale zokambirana ndi nthambi ya MDF, ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna zake komanso nthambi yoona za ndege mdziko muno. Akunkuyu atinso mmodzi mwa akatswiriwa wachokera ku kampani yotchedwa Germany Atomics. Koma mneneri wa bungwe la atsogoleri a mipingo mdziko muno Bishop Guilford Matonga wati pasakhale kulowerera kulikonse pagwiridwe ka ntchito ka akatswiriwa ponena kuti nkhani njayikulu. Jona Pankuku anayankhula ndi Bishop Matonga. Chiyembekezo chathu cha Public Affairs Committee chakuti choonadi chituluka pa nkhani imeneyi ndipo kuti gulu limene labwera kudzagwira ntchito limeneli igwira ntchito mwaukachenjede mwaukadaulo mosakhotetsedwa kapena kukamizidwa kuchita zinthu zosagwirizana ndi ntchito yawo kuchokera ku gulu lina lililonse. Tikulankhula kuti Amalawi kapena anthu akuboma kapena gulu lililonse la ndale lisakhale ndi danga logwirapo ntchito pa nkhani imeneyi. Tasire anthu amene akugwira ntchito agwire ntchito mwaukadaulo mwaukatswiri pa ntchito imeneyi. Tikukhulupirira kuti pamene boma la Germany limapeza akadaulo amenewa lapeza mwa iwo wokha mopanda dzanja la wina aliyense kwakakamiza kuti atole munthu woterowo. Pakadali pano boma lati lidzachita chiganizo chomanga chipilala cha chikumbutso cha anthu amene adafa pa ngozi ya ndege ku Chikangawa boma la Mzimba kafukufuku wa ngozi akatha. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yanena izi pomwe anthu ndi magulu osiyanasiyana akupempha kuti pamalopa pakhale chipilalachi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Anthu asanu ndi anayi omwe ndi kuphatikizapo amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima adamwalira pa ngozi ya ndege yomwe chimene chidachititsa ngoziyi sichinadziwike. Pakadali pano magulu osiyanasiyana akupempha boma kuti likonze malo achikumbutso pamalo omwe ndegeyo idagwira. Poyamba lidali pempho kuchoka ku banja la Chilima ndipo magulu ena monga bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation ayikira kumbuyo pempholi. Mkulu wa bungweli Amaiko Kayatsa ati chikumbutsochi ndi chofunika ponena kuti anthuwa adathandiza pa chitukuko cha dziko lino. Angatokhala ofunikira kwambiri kuti anthu akaphunzirepo komanso ngakhale ita kutengapo maphunziro amene angathandiza kutsogoloko. Angathenso kukhala malo amene angati kumachita attract anthu akunja matoilet kumabwera kuzaona malo ngati amenewa. Chifukwa zimene zinachitika zija zinapereka chidwi kudziko pansi. Koma mneneri wa boma Moses Kunkuyu ati boma lidzaganizira pempholi ntchito yofufuza chimene chidapangitsa ngozi ikatha. Kutheka kuti chikumbutso chimene chingafuna kukhalapo chitakhala kuti chikhalapo chipenera kukambapo iza chimene chidachitikacho ndikuti nkobwino kupereka mpata kukafukufukuyo kuti kafukufuku akatha kena kuyamba kukamba zoti kodi chikumbutso chimene chingafuna kukhalapo chikhazokhala chotani. Pakadali pano pali pempho kuti anthu ena apadera achite kafukufuku pa zomwe zidachititsa ngozi pofuna kuti zotere zisadzachitikenso mtsogolomu. Achinyamata pafupifupi 1,500 pansi pa gulu la Israel Job Seekers in Malawi
auza boma kuti liwaganizire pamene likuyendetsa ndondomeko yopeza anthu okagwira ntchito mdziko la Israel. Izi kudza pamene unduna wa za ntchito mdziko muno walengeza kuti ukufuna anthu kuti akagwire ntchito zamalimidwe mdzikolo. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Wapampando wa gululi adingiswayo kumwenda ati boma likuyenera kuwaganizira kamba kuti mamembala a gululi adachitapo kale zinthu zina zimene opita kukagwira ntchito mdzikolo akuyenera kukhala nazo. Tikuyembekeza kuti njira imene akugwisa ntchitoyi ithandiza kuti apange atiganizire ife kukhala woyambirira, chifukwa choti tadikirako kwa nthawi yayitali komanso tili mavuto azamgongole ndi zina zimene timadandaulira, komanso tikukhulupirira kuti achipanga mwansanga kwambiri kutengera ndi ndondomeko zimene ziliponso kuti anthu fe tizinyamuka zipita kuzo. Mneneri wa boma Moses Kunkuyu ati boma ndilodzipereka kuti litumize anthu okagwira ntchito mdzikolo. Fotokozera bwinobwino kuti amene akufunika ndi ati ndipo kuti amene adalemberanso zikutani ndongosolidwa fotokozera bwinobwino amene akufuna kupita patanalipani atsatire ndondomeko imene tapereka ichi. Kwa kanthawi gulu la achinyamatawa lakhala likuchita zinthu zosiyanasiyana monga mbindikiro pofuna kukakamiza boma kuti liwatumize kugwira ntchito mdziko la Israel. Kumayambiro a chaka chino boma la dziko lino ndi la dziko la Israel adasainirana mgwirizano woyendetsa ndondomeko yotumiza anthu kukagwira ntchito mdzikolo. Dziko la Malawi lipindula ndi ndondomeko yopereka magetsi imene banki yayikulu pa dziko lonse lapansi ikufuna kukhazikitsa. Akuluakulu a banki ati ntchitoyi ndiyofuna kupereka magetsi kwa anthu 250 miliyoni muno mwa Africa. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Malingana ndi mkulu wa World Bank mdziko muno a Jacob Angel, ntchito ya magetsi ithandize kwambiri mdziko muno makamaka pa ntchito yotukula zachuma komanso kuonesesa kuti ntchito za umoyo, maphunziro ndi zina zambiri zikuyenda bwino. Iwo ati dziko la Malawi lasankhidwa kukhala limodzi mwa mayiko amene andapindule nawo pa ntchito ya accent imene cholinga chake ndikutukula ntchito za magetsi. Poyankhulapo pa nkhaniyi nduna ya za magetsi a Ibrahim Matola ati dziko la Malawi likufunika magetsi ochuluka ndi cholinga chokuti likwaniritse masomphenya ake a Malawi 2063. Pofunika kuti population ya Malawi 21 million ndi magetsi amene tili nawo tiwonjezereso kuti akafikire a Malawi ambiri. Ndime yachiwiri adayinena kuti tikawonjezera mphamvu za magetsi ku makina athu tipezeso mwayi woti magetsi amenewa afalikire kwa anthu a Malawi. Pakadali pano World Bank ati ikhale kutulutsa dongosolo lonse lamene akhala kugwirira ntchito za magetsi mdziko muno ndipo akhala kuyipereka kwa onse okhudzidwa ndi kuti mndandanda aunike bwino kuti upindulire a Malawi. Bungwe la Sustainable Socio-Economic Development Initiative OSEDI lomwe likugwira ntchito ndi boma pansi pa project ya Building Education Foundation through Innovation Technology BEFIT lati sukulu zambiri za primary mdziko muno zitha kupindula nawo ndi ntchito zamakono ngati zingakonzedwe. Malingana ndi bungwe la OSEDI, project iyi yaonetsa kuti sukulu zambiri zilibe zipinda zophunzirira komanso kusunga makatundu wa makono ophunzirira. Zambiri mulipotiri la Patience Lunda. Izi zadziwika pamwambo ofuna kudziwa mmene project ya BEFIT ikuyendera pa sukulu ya primary ya Mwambazi m'boma la Nkhatabe. Unduna za maphunziro ukuyendetsa project ya BEFIT kuti ophunzira a standard 1 mpaka na 4 adziwe kuwerenga komanso kuwerengetsera. Bungwe la OSEDI likugwira ntchito limodzi ndi boma ndipo likuyang'anira maboma a Nkhatabe komanso Nkhotakota ndi thandizo la ndalama kuchokera ku Imagine Worldwide VSO komanso 1 billion. Mawu ake oyendetsa ntchito za BEFIT ku bungwe la OSEDI a Mian Mpesi anati project iyi ikugwiridwa magulu ndipo sukulu zina zomwe zidakonzedwe zafikiridwa mu gawo lina. Ngakhale tipepeseka mpaka lipoti limenelo koma tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi.
wapiri wawa mwene amwe mukuoneka udandaula bwanji kwenikweni mwene sabatalata ndinapita kukatenga ndalama pa ATM nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM zinaonetsa kuti ndalama zachoka kwa akaunti yanga komano pa ATM sizinatulutsa ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki komano mpaka napano sakundipasa chithandizo ndiye m'bale wanu netu ndalama ndiye yandivuta maluza kundimenya osati masewera ndese ndikuziwa kuti ndipange bwanji m'bale wanga ndithu m'bale wanga ndiye kudandaula konseko koma chimwene kodi sukuziwa kuti uli ndi ufulu wokadandaula ku banki yaikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma monga usunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama masako a insurance a pensioni ogulisa masheya komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya ndiye tandifotokozereni kuti zimakhala bwanji dongosolo lake chimene ndikuwuzeni choyambirira umayenera ukapereke dandaulo lako ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la za ndalamalo ngati iwe sukuti lako linachitika ku banki ndikuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko apo ayi munthu akuwayimbira foni ndipo akuthandizani ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo kadandauleni ku banki yaikulu mdziko muno Reserve Bank poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm.mw dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. amazokwana 8.8 billion kwacha ndi zimene zingafunikire kukonza nkhokwe za bungwe la National Food Reserve Agency NFRA zimene zili ku depot ya Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Izi ndi chomwechi kamba kuti nkhokwezi zapendeka. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. malingana ndi mkulu wa bungwe la NFRA ya George Macheka izi zachititsa kuti nthambi yawoyi ikhale ndi nkhokwe zokwana 36 m'malo mwa 48 zimene akuzigwiritsa ntchito pa depot yawo ya Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Koma boma likhoza kakamizika kugwiritsa ntchito ndalama zokwana 8.8 billion kwacha kuti likonze nkhokwe zimene zapendekazi ngati abwenzi amene angathandize bungweli sapezeka. Mkulu wa bungweli poyankhula mpulogalamu ya Times Exclusive pakanema wa Times adati pakadali pano bungwe la World Food Program lawathandiza ndi ndalama mwakuti ayitanisa akadaulo ochokera mdziko la South Africa kuti adzawunikire za vutoli komanso kudzawafotokozera chimene angachite. Iwo anati akuyembekezera kuti akadaulowa afika mdziko muno pofika mwezi wa mawa. Amacheka anavomereza kuti malinga ndi vutoli zachititsa kuti iwo akhale ndi malo ochepa amene angasungire chimanga chawo zimene nzosakhala bwino. Amene amayankhula pa nkhani zokhuza ulimi mdziko muno Alena Chimwaza adati akuluakulu akuyenera kumaonetsetsa kuti zinthu ngati izi zili bwino nthawi zonse. Ichi ndi chitsimikizo chonena kuti mwina NFRA payoka idekereranso kagwiridwe ntchito kawo chifukwa kukadakhala kuti no chaka ndi chaka ndithu pali kuonetsetsa kuti nkhokwe zimenezi zikukonzedwa bwino zikumayang'aniridwa bwino ndi kuti zimenezi zikanaoneka kalekale. Komanso nchachidziwikiro nena kuti nkhani ya kukonzanso nkhokwe imayenera kuti zikhalapo chaka ndi chaka osati kungoti poti nkhokwe zinamangidwa ndi kuti mwina sizingasweke kapena sizingapendame. Bungwe la NFRA lini nkhokwe zake mu mzinda wa Lilongwe, Mzuzu, boma la Mangochi, Luchenza komanso malo ena osungira chimanga kulimbe mu mzinda wa Blantyre ndi kubangula mboma la Nsanje. Anthu ambiri mdziko muno alibe chakudya popeza sadakolole bwino kamba kavuto la ng'amba komanso madzi osefukira amene adakhuza nthawi ya mvula chaka chino.
mkulu wa zaumoyo mboma la Blantyre Innocent Mvula wayamikira amayi kamba kulimbikitsa anzawo kulandira katemera ndi thandizo lina la kuchipatala. Iwo anena izi ku Lundu Health Center mbomali komwe bungwe la Malawi Health Equity Network limaphunzitsa mamembala gulu la amayi za ubwino wa katemera. Richard Chirombo wadzandiza mbiri. Amvula ati amayi akumidzi akuthandiza kwambiri pa ntchito za umoyo mdziko muno. Ifeyo tufuna kuti chitukuko chiziyambira pasi mumapita mwamba ndi zomwezo zimene anthu akuzitenga kuti ndi za technicals ifeyo timaziphwekesa kuti anthu akumudziwa akathe kuzimvesesa chifukwa yoti ifeyo timakhulupirira kuti akauzana okhaokha zinthu zija zimamveka kwambiri kusiyana ndi kuti mwina mwake azimve kuchokera kwa ifeyo amene tili ma duty bearers amene tili ma technical people. Ndi nchifukwa ifeyo tikuwaphunzitsa zomwezo zimene azaumoyo athu amaphunzira koma mwanjira yoti iwonso atha kupitisa utenga omwewo kupitisa kwa azimayi kumamidzi kwawo komanso kukazipitisanso kwa ma local leaders kaya ndi mafumu kuti akachimvesese ndipo chikhulupiriro ati akachimvesesa chimene chocho ntchito zakatemera zimapita pasogolo. Mawu awo a Stanley Chitukwi amene ndi wapampando wa Gavi and Civil Society Platform komanso amagwira ntchito ku bungwe la Malawi Health Equity Network anati ntchito inayamba pakanthawi ndipo yapindulira anthu ambiri. Tapezeka kuno ku Blantyre ngati district imodzi kapena district imodzi ya ku Southern Region imene Gavi ikugwirako ntchito pofuna kuonetsetsa kuti katemera afikire mwana wina aliyense ngati mtsiliko wa mwanayo kuti akhale otetezedwa komanso amayi oyembekezera akhale otetezeka kuti alandire katemera ese oyenerera. Cholinga chimene abwera kuno nkudzaonanso kuti azimayi amenewa titapanga fomu gulu limeneli likugwira ntchito yotani. Taona ndithu kuti akugwira ntchito yotamandika kuti madera amene munalibe mipando abweretsa mipando, madera amene mumafunika njela akumba njela, madera amene no samadziwa kuti katemera amagwira ntchito bwanji akhakudziwa katemera wina aliyense amene akuyena kugwira ntchito komanso kuyesetsa kuoneka kuti pasakhale no kukhala break kuti pasakhale ujeni ndondomeko konena kuti mayi asakhale akakhala kuti mwezi uno sanapite kukachita katemera amamuuza kuti chonde mwezi watha mwajomba mukwena mupite mukalandire katemera. Wapampando wa Lundu Mother Care Group Amartha Kabichi ati kudzera muntchito yawo amayi ambiri adziwa za ubwino wa katemera ndi zina. Ife monga ngati Mother Care Group timayendera kwa azimayi amene ali ndi ana khomo ndi khomo pakupanga kafukufuku katemera kalondolondo ndiye timati tikapeza ana aja amene ali ndi katemera mwina mwaka amatheka kulumphisa madeti amene ana auzidwe kuti abwera zabaise mwana katemera ndiye timauzona kuti apatu mwalumphisa deti ofunika tsiku lakuti lakusikelo mupite ndi mwanayo akambaye katemera ndipo amabwera kuzambaisa katemera akabwera zambaisa katemera timapitanso kukayendera kuti tikaone kuti kodi mwana uja munapita naye ndiye amati tinapita naye matione kadi ndiye timaona kadi lija timonisiso mwana uja anapita naye ndiye timauza kunena kuti mwanayi mmene wabwedwa katemera ameneka amakhala kuyamba naye kumene oyamba ndiye timauza kunena kuti deti likakwana okalandira kaya PCV wachiwiri muyenera kunena kuti mwanayi deti musaliphonye mupite naye foti mankhwala amagwira ntchito pamene miyezi imene mwapasidwa. Ntchitoyi akuyigwira ndi a Malawi Health Equity Network mothandizidwa ndi Gavi ndipo akuyigwira ndi mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo Women for Fair Development. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomiti yake. Boma lati silinatengera mbali posankha akatswiri atatu a mdziko la Germany omwe ali mdziko muno kuzafufuza za ngozi ya ndege yomwe idapha anthu asanu ndi anayi. Nthambi ya National Food Reserve Agency ikufunika ndalama pafupifupi 8.8 billion kwacha zokonzera nkhokwe zowonongeka. Munkhani zina dziko la Malawi lipindula ndi ndondomeko yopereka magetsi imene banki yayikulu pa dziko lonse lapansi ikufuna kukhazikitsa. Munali ndine Yankho Seunda.